Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Segenap pujoe beserta syukur mari saban sabe geutanyoe puwoe keu Po teu Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang mulia raya nyoe mantong neubri keuseuhatan, keuseumpatan keu geutanyoe banmandum, sehingga ulôn tuan Walid Aceh ka dapat hadir kembali di hadapan pendengar setia banmandum dalam acara Koh Lipah, Pula Lipah, Pucok Jih Reubah u dalam paya. Meunyoe him nyoe jeuet neupeuglah, jeuet neuhim balah nibak SJK. Oke, rakan setia, sebagaimana biasa di geutanyoe dalam acara tiep-tiep malam Jumat, jeuem poh 10 sampoe deungon selesai, di geutanyoe sabe-sabe tateurimong telepon, tapi setelah mukadimah. Oke. Selanjutnya, seulaweuet beurtangkaikan saleuem. Mari saban sabe geutanyoe sanjong sajikan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit kepada keluarga, sahabat Rasulullah banmandum. Hana tuwoe cit geutanyoe peuék salah dan salam kepada banmandum para ulama, baik ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang tabar. Selanjutnya, yang kami hormati Bapak PJ Bupati Aceh Timur beserta jajaran droeneuh banmandum nyang na di seputaran Aceh Timur. Yang kami hormati Bapak Kepala Dinas Kominfo Aceh Timur beserta staf-stafnya. Begitu juga penghormatan kami tidak lupa kepada segenap muspika, baik di Kecamatan Darul Ihsan, Idi Tunong, Banda Alam, Idi Rayeuk, Peudawa, dan Idi Timu, beserta banmandum yang terdengar suara Radio Cempala Kuneng Aceh Timur. Selanjutnya, kata-kata kemuliaan tidak lupa kami ucapkan kepada Dewas Radio Suara Cempala Kuneng 101,7 FM. Meunan cit, saleuem mamèh, saleuem mulia, saleuem sejahtera. Hana tuwoe kamoe sajikan tiep-tiep hadir, yaitu kepada seluruh penggemar Radio Cempala Kuneng, baik dalam acara Koh Lipah atau Pantun Aceh dan acara-acara yang lain hana lôn sebutkan satu persatu, mungkin terlalu le, terlalu banyak, han mungkin lôn sebut nan sidroe-sidroe, namun lôn jamak mantong segenap pendengar setia Radio Suara Cempala Kuneng Aceh Timur. Saleuem meuturi nyang gohlom meuturi, nyang ka meuturi, selamat untuk menunggu sesi-sesi telepon yang sigoe saat teuk akan geutanyoe buka. Meunan cit kepada banmandum warga Aceh Timur. Mudah-mudahan beuneubri sehat walafiat oleh Allah Subhanahu wa Taala, beuneubri rezeki yang melimpah, beuneubri selamat iman dunia dan akhirat. Oke, rakan setia. Malam nyoe na kheueh malam nyang ke-26 Januari 2023. Hana terasa-terasa geutanyoe bak tawét-wét tajak-jak. Bacut, bacut, bacut. Ka lheueh meugantoe thon. Nyoe geutanyoe cuba angkat peunelpon nyang peurtama nibak malam nyang mulia raya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deungon soe lôn meuhaba, pat teumpat? Hatim Sinso di Alue Nibong Peureulak. Peue haba Bang Hatim malam nyoe? Haba göt. Alhamdulillah, mudah-mudahan sehat neubi lé Allah keu nyoe. Cuaca kiban di Peureulak malam nyoe, aman, teuntram atau ujeuen, meundong kiban? Hana meundong pih. Hana ujeuen. Oh. Biasa-biasa mantong. Oh, mam peuleupén kai tinggai di nyoe hana deuet lé. Teunang, Walid na doa awai bak ujong jaroe teubiet apui. Oke, Bang Hatim Sinso, penelpon perdana malam nyoe. Alue Nibong Peureulak. Lagée biasa, Bang Hatim, geutanyoe sigohlom talanjutkan panjang lebar pembicaraan geutanyoe, koh lipah bèk tuwoe. Buleuen terang cuaca malam nyoe, padub 6 Rajab nyoe hana salah lôn, nah. Atau leubeh-leubeh kureueng meunan keuh hai geuh, sabab geutanyoe ka jameun modern, hana that ingat lé keu buleuen ateueh, ha, kan, geutanyoe pike keu November, Desember, Oktober, lagée meunan. Silakan, Bang. Bang Hatim. Nyoe lagu Firsa kan, Bang. Oh, leubeh göt. Tajak koh lipah, tapula lipah, pucôk ka reubah, keudeh lam paya, tameunyoe-nyoe, jeuet lôn peugah, ulôn seutia, deungoe sampoe jula. Na teuingat neumalam Jumat nyang ka lheueh, peue na tinggai hiem mantong di studio? Na. Na, hiem dari Bang Ilham Idi Cut nyoe. Nyang ka tuwoe keunan. Na saboh binatang dari barat ijak u timu. Dikab bak iku hu aneuk mata. Nyoe meunan? Tapi nyang pat that baru keuneuk teukok, that nyang punya jawaban. Nyan, jadi jawaban jih? Nyoe ka teukok. Ka neuteuek rukok. Berarti droeneuh piep rukok lah jawaban jih. Nyoe. Nyoe, yakin nyan? Hana ka teuka bak iku, ka hu mata ka tatôn. Beutôi. Dari barat ijak u timu. Oke, Bang Hatim Sinso. Pulang bak droeneuh hiem malam nyoe saboh. Silakan. Meunyoe ka timoh bak, bak uram ibarat naleueng. Meunyoe ka timoh bak. Siat beuh. Bak uram ibarat naleueng. Kiban lom? Ka timoh cabeueng, ôn jih hana. Ka timoh cabeueng. Ôn jih hana. Ôn jih hana. Apakah itu? Titik, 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 titik. Begitu? Ya. Iya, sabar sebentar ya rekan setia. Silakan menikmati sebuah lagu Siti Khadijah, Yedo Sigma, Edi Sigma, dan Dinamika. Oke, apa jawaban Anda malam ini? Meunyoe ka timoh bak, bak uram ibarat naleueng. Ka timoh cabeueng ôn jih hana. Nya hana teuingat lé lôn. Nyan khusus nyan sebelah, lungkée rusa. Lungkée rusa. Lungkée rusa, kon hana, kon hana ôn jih cabeueng, lungkée rusa kon cabeueng, bék pinah lungkée gitu nyan tu. Meunyoe ka timoh bak, bak uram ibarat naleueng. Kan bak uram jih meugulée, man ibarat naleueng lôn peugah. Iya, jelas. Ha, ka timoh cabeueng, ôn jih hana. Ôn jih hana. Jeulaih informasi, 100% tepat. Mudah-mudahan mantong bék na double jawaban, ya, deh. Hai. Nyoe ka pike keunan ka carông awak meunan. Iya, bereh, bereh, bereh. Ilôn kon hai lôn pike, mah lôn pike tanyoe lé. Hana teuteumé pike, ya. Ham dong pike nyoe teungoh nyoe. Ya, oke, Bang Atim. Ya. Terima kasih Bang Atim Senso nyang na di seputaran Alue Nibong, Peureulak him gobnyan. Meunyoe ka timoh bak, bak uram ibarat naleueng. Ka timoh cabeueng, ôn jih hana. Apakah itu? Nyoe meunan, Bang? Ya. Oke, gét. Terima kasih. Salam keu rakan-rakan, keu syedara bandum nyang na di seputaran droeneuh nyan dan di kawasan Peureulak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih karena sidroe peunelpon geutanyoe nibak malam nyang mulia raya nyoe, yaitu Bang Atim Sensu dari Alue Nibong Peureulak. Dilikot Bang Atim, salom di 085322003353. Bèk tuwoe koh lipah. Dang-dang na soe koh lipah, tadeungoe dilèe saboh teumbang nyang cukup meusaneut, Siti Nurhaliza. Istri Abu Bakar, Rasulullah. Halo, assalamualaikum. Panggilan berakhir ternyata. Oke, rekan setia. Sayang sekali panggilan berakhir. Silakan di 085322003353. Oke, rekan mendengar. Pernah main lari-lari. Halo, assalamualaikum. Ternyata panggilan juga darurat. Silakan Anda kembali di 085322003353. Lôn Tuan Walid Aceh selalu ingin menemanimu. Mohon maaf rakan setia, pat mantong droeneuh beurada malam nyang mulia raya nyoe. Neutulông bèk neu-miss call-miss call. Meunyoe neutelepon, neutelepon lah. Jangan hanya mengetuk-ngetuk pintu sahaja, tapi Anda tidak masuk, ya. Mohon perhatian kepada rakan-rakan semua yang ingin bergabung, silakan di 085322003353. 085322003353 dengan password, takoh lipah, tapula lipah, pucôk jih reubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe hanjeuet lôn peuglah, Ulôn koh lipéh han lé lôn gisa. Meunyoe hiem nyoe han jeuet lôn peugla, lôn lakée meuáh nibak syedara. Rakan setia, bék tuwoe password untuk tamong lam Hiem Aceh. Mita ridha Allah, tanyoe jak meunyoe mita ridha Allah. Nyang beunar. Tajaga bèk tabu. Nyoe bukon keurintah Allah. Ya, neukalon rakan sahabat yang mubahagia. Tanyoe keureuja geupeugah beu deungon ridha Allah. Tanyoe mita nafkah juga dengan ridha Allah. Jadi segala sesuatu bandum-bandum dengan hanya satu tujuan, ridha Allah. Oke, rakan pendengar setia banmandum, bèk tuwoe nyoe 085322003353. Karena na him saboh nyang ka na di studio nyang geuhim oleh Bang Atim Senso. Nyoe sayang meunyoe hana soe peuglah keu nyan rakan nyang meutuwah mubahgia. Droe-droeneuh nyang hayeue-hayeue bagian him, nyang hayeue-hayeue bagian jaweueb him, ci cuba di 085322003353. Him gobnyan meunyoe ka timoh bak uram ibarat naleueng, óh ka jitimoh cabeueng ôn jihana. Oke, rakan setia, soe na cuba untuk jak peuglah him dari Bang Atim Senso. Deungon him gobnyan, meunyoe ka timoh bak uram ibarat naleueng, ka timoh cabeueng ôn jihana. Silakan di 085322003353. Bangsa. Ring surya. Oke, rakan setia nyang na di YouTube bak malam nyang mulia raya nyoe. Bèk tuwoe. Meunyoe ingin neuneuk peudeungoe su droeneuh bak media atau lam donya medsos, silakan di 085322003353. Ci neujaweueb saboh him nyang ka geuhim oleh Bang Atim Senso di seputaran Peureulak, yaitu him beliau. Deungoe, meunyoe ka timoh bak uram ibarat naleueng, ka timoh cabeueng ôn jih hana. Jaweueb di kolom komentar rakan setia nyang na di YouTube bak malam nyang mulia raya nyoe. Terima kasih telah bergabung di live Walid Aceh Official pada malam yang mulia raya nyoe. Jangan lupa like, komen, dan subscribe rakan setia ya, yang pastinya tolong dibagikan video tersebut supaya Radio Cempala Kuneng Aceh Timur lebih berkembang ke dunia maya atau ke medsos. 085322003353 yang ingin bergabung langsung di nomor telepon Cempala Kuneng Aceh Timur. Lôn siap lôn angkat telepon droeneuh untuk Koh lipah, pula lipah, pucôk jirebah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe jeuet neupeuglah, jeuet neuhiem balah nibak SJK. Oke, saboh hiem nyang ka lheueh geutayangkan lé Bang Hatim Senso, yaitu meunyoe ka timoh bak, bak uram ibarat naleueng, meunyoe ka timoh cabeueng, ôn jih hana. Silakan di kolom komentar. Oke, rakan setia pendengar Radio Suara Aceh Pala Kuneng 101,7 FM, ho ka droe-droe neuh nyang tanggoh-tanggoh jak peuglah hiem, ho ka Bang Hamid di Gunong Geurdong. Meunan cit Ayah Man nyang na di seputaran Idi Cut dan Gamba Donya. Hiem dari Bang Hatim Senso, meunyoe ka timoh bak, bak uram ibarat naleueng, ka timoh cabeueng, ôn jih hana. Abu Syik nyang na di Banda Alam, peue haba Abu Nek malam nyoe, bèk tuwoe hiem. Dan bèk tuwoe koh lipah, meunan cit Gadis Rembulan. Peue ka lheueh neuwoe beuet? Ka lheueh segala macam, keunoe ju bak Radio Cempala Kuneng. Dek Nuri, peue haba di kawasan Peudawa? Meunan cit nyang na di Matang Reue, Peureulak. Di sinan na Bang Silet, na aneuk gampông dan laén-laén lom nyang tanggoh-tanggoh. Oh, polisi Hindia lama juga tak kemari. Kiban ka neuhijrah lom, peue hana deuh-deuh lé bak Cempala Kuneng. Oke, na rakan laén nyang na di seputaran Simpang Keramat, mungkin Panton Labu. Peue haba malam nyoe muda ABG, hana tuwoe lôn, saleuem mamèh keu manis manja nyang na di seputaran Seuneubok Punteuen. Meunan cit keu Raja Kumbang, lôn sabe teubayang-bayang di mata. Raja Kumbang, peue haba lawét nyoe? Rakan-rakan laén lom, Abu Syik Bagok. Meunan cit na Abu di Binéh Krueng, ho ka Abu Lam Cahaya, bèk tuwoe neutelepon di 08532200353. Meunan cit na Keupala Angin nyang na di Bukit Itam. Peue haba malam nyoe? Kak Nur, bèk tuwoe. Oh, teunyata na lom Kak Yana di Teupin Batèe. Nyoe sang nyang akan peuglah hiem dari Bang Hatim Senso. Meunyoe ka timoh bak, bak uram ibarat naleueng, ka timoh cabeueng, ôn jih hana. Silakan rakan setia. Jika tidak, mari geutanyoe deungoe dilèe saboh lagu nyang berjudul Jaga Watèe, Sal Bramuda. Peue haba warga Keudè Dua malam nyoe? Warga Bukit Itam, hana tuwoe lôn, warga Idi Tunong, peue haba? Dan juga Banda Alam, kiban keadaan? Teuntèe lam sehat-sehat sabe. Ka nyan. Bèk tuwoe 08532200353. Karena watèe di studio geutanyoe jeuem poh 22 lewat 42 menit watèe Indonesia bagian Bukit Itam. Yang ingin bergabung langsung di 08532200353. Na saboh hiem nyang cukup meusaneut nyang ka geukeubah lé Bang Hatim Senso, yaitu meunyoe ka timoh bak, bak uram ibarat naleueng. Meunyoe ka timoh cabeueng, nyan ôn jih hana. Peue rakan kira-kira nyang ingin neujaweueb, silakan di 08532200353 sambil geutanyoe deungoe lagu Sal Bramuda. Rakan-rakan di YouTube juga jangan lupa untuk telepon langsung ke Radio Suara Cempala Kuning, ya. Share ke rakan-rakan supaya banyak yang menonton, biar lebih luas lagi acara Hiem Aceh tersebar ke seluruh dunia, harapan kami. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan soe di pat teumpat nyoe? Nyoe ngon Yana di Teupin Batée, Walid. Oih, Kak Yana, ternyata watée ka lheueh tahôi baru geujeuet tamong. Padahai ka geulom-lom ka dari bunoe bak pintoe, ka nyoe. Tapi nyoe hana jipeugah hi, mi Walid. Nyoe coba-coba mantong, Walid. Oh, ma. Awai that menyerah ge. Masa sebelum berperang ka awai angkat senjata? Hana carong keu kadang. Oh, jeuet hana meudaleh, kon meudaleh keu carong, ureueng nyoe ci cuba koh lipah lé Kak Yana. Koh lipah, tapula lipah, keucok jireubah u dalam payah. Meunyoe him nyoe hanjeuet lôn peugah, dapoe 12 ulôn meujaga. Bereh, bereh. Terima kasih Kak Yana nyang na di Teupin Batée. Kak Yana. Ya. Bak kira-kira, peue jawaban him nyang geuhim lé Bang Atim Senso? Meunyoe ureueng seumayang, Walid, ék nyoe teuma. Ureueng seumayang, ah? Ya. Kiban, secara logika meunyoe droen analisa him tersebut hingga neujaweueb ureueng seumayang? Nyoe, meuseu ureueng seumayang kan ban geudong, ulôn salah keu lagèe naleueng, Walid. Watèe Allahu Akbar nyan ka jicabeueng keu geuboh jaroe. Heeh. Ék nyoe meunan, Walid? Ôn jih hana. Pane ôn teuma, Walid? Meunyoe geubeuet bosoh baru hana ôn nyan, ka nyan. Teuma meunyoe geubeuet Allah, Allahu Akbar limong neuk aneuk jaroe nyan kan ka iduek keu ôn cit. Berarti ka payah takoh lipéh. Heeh, beutôi Kak Yana, untuk malam nyoe neuh beutôi payah koh lipéh, gohlom na raseuki, ka nyan. Coba-coba mantong, Walid. Leubeh göt neupeugah. Nyoe dak geutamong laju ngon Abang Hadiah. Nyang keu nyan, nyoe meusaboh hana satamong gara-gara him Bang Atim Senso. Tapi hana peue asai kana ureueng tamong limong droe nyang ka glah him nyoe tu. Nyang keu nyan. Ah, tapi meunyoe hana ureueng tamong nyoe sampai Jumat thon 2024 teuh mantong lôn ba-ba him nyoe hana lôn peuglah. Ka nyoe? Walid. Na lôn. Nyoe na pertanyaan bak Yana biu. Jeuet, asai bèk brat-brat that. Walid, na Walid baca Akhbarul Karim. Cuma Yana na saboh macam nyang hana jeuet. Nyang toh nyan? Bak lumboi 67, Walid. Nyan keunan tuléh keuh woe ha nyan kiban bacaan jih, Walid, bak hijrah Nabi nyan? Keuh woe ha. Ha, nyoe. Kiban geubaca nyan? Nyan meunoe, nyoe malam nyoe sabab hana lôn ba kitab Akhbarul Karim. Ya. Jadi lôn jaweueb mantong via WA jeuet. Hana WA nyoe Yana, Walid. Oh, hana WA, berarti malam Jumat ukeue lôn jaweueb. Jeuet lôn kheun malam Jumat ukeue mantong. Halaman padub rah? 67, Walid. Dia hijrah Nabi, Walid. 67 hijrah Nabi, ya? Ya. Oke, göt. Insya Allah malam Jumat ukeue, nyoe bunoe tuwoe lôn ba Akhbarul Karim. Ada meuseandai jih na lôn ba cukup lagak, malam nyoe kureueng ureueng telepon kam dih, jeuet takheun nyan teuh jarah mat billah, ka nyoe? Walid. Heeh. Walid kan semangat tadeungoe, Walid. Nyang keu, tuwoe lôn kiban lôn peugah teuma, berhubung bunoe meukarat-karat bacut Honda, pih karat payah pudeb ngon kèh bunoe hai teuh udeb. Jadi ka tinggai Akhbarul Karim. Hana peue-peue, insya Allah malam Jumat ukeue meunyoe na umu panyang lôn peusampoe nyang droen tanyong beuh halaman 67, ho. Ya. Oke, göt jeuet. Terima kasih Kak Yana. Insya Allah lôn jaweueb nyang droen tanyong. Göt. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem Kak Yana keu rakan-rakan mandum, keu syedara geutanyoe nyang na di seputaran Teupin Batée dan peue keuh nan, Gampông Jalan. Ha, hingga ya. Oke, di likot Kak Yana soe na lam. Lagèe nyoe lah galak ada, gohlom lheueh maté jih beukai tamong nyang laén. Nyoe sijeuem tapreh. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Oh, mak, ternyata panggilan darurat. Hana peue-peue, rakan. Silakan cuba kembali di 085322003353. Meunyoe hana geutanyoe deungoe lom saboh lagu nyang cukup meusaneuk. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deungon soe pat teumpat? Nyoe ngon cit lôn. Neutulông jak beujiôh bacut ngon radio, nyoe karab kleu operator nyoe ya teuk. Ya, ngon soe rah? Halo? Mantong su radio keunoe. Beujiôh bacut. Rayeuk that su radio ataupun neupeubeuet su radio mantong hana payah jak jiôh. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan soe nyoe? Nyoe adalah Pak nyoe pendatang baru. Pendatang baru? Ya. Soe nan? Nyoe yang Hah? Adalah dari Cik Lut. Cik Lut? Ya. Di? Di Peudawa Rayeuk Simpang Timon. Peudawa Rayeuk Simpang Timon, Cik Lut, Peudawa Rayeuk Simpang Timon. Oke, Cik Lut. Peue haba malam nyoe? Jadi, lôn nak hieng saboh, diban bang jeuet. Bèk ilèe hiem. Sigohlom geutanyoe tamong lam hiem, syarat untuk jeuet meuhiem atau jeuet peugla hiem payah koh lipah ilèe. Oh, meunan. Nyo, ci neukoh lipah ilèe sigoe. Hana peue, cit. Ya meunan, bala nyang kali mata. Ci neukoh lipah ilèe sigoe. Oh. Koh lipah hanjeuet hana biasa. Ah, meunyoe hana biasa, asal ada kemauan tentu ada jalan, kon nyang meunan. Ya, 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 ya. Ah, ci ikot lôn sigoe. Siman? Takoh lipah, tapula lipah. Peujeuet beurubah u dalam pakaian. Meunyoe nyoe hanjeuet lôn peugah, jadi ubah muka dua. Ya, jeuet na lagoe. Rupa jih kon pendatang baru, nyoe stok lama padahai. Ya kan? Oke, hana peue-peue. Nyoe na hiem saboh sigohlom neuhiem mata droeneuh, neutulông peugla hiem bang Atim Senso ilèe. Insya Allah, meunyoe jeuet neujaweueb nyan, langsong jeuet neuhiem mata droeneuh. Tapi, Eh? Bèk laén kali neujaweueb hiem nyoe lé saboh. Peue jih hana dong jaweueb. Kak Yana ka geujaweueb tanyoe ureueng seumayang geupeugah. Ya. Ya, teuma bak droen kadang na versi laén. Meunyoe ka timoh bak, bak uram ibarat naleueng. Ya, meunyoe ka timoh jabeuk, oh, jih hana. Oh, jih hana. Peue ta jawaban jih bak kira-kira? Huh? Hai, ka tadeungoe gob nyan, ka tadeungoe, teuma tapeuglah deungon tapike-pike ni lé. Eh, hana meudaleh, asai ka tapike bak droeneuh buta, meuseubab neupike nyang hana-hana cabeueng meuseubab, atawa meuseubab neupeugah. Ya, tapi ka tapike-pike, anjir, kawai sembarangan, takot salah enteuk. Oh, salah cit ka jeutah koh lipéh. Ya. Heeh, adak hana neujaweueb kan, tadi payah koh lipéh cit. Eh, koh lipéh. Ya kan? Ya. Nyoe meuseu hana neujaweueb, payah koh lipéh cit. Ya. Heeh. Jadi, meunyoe meunan hana neujaweueb lé, neupike lé. Hana neujaweueb lé. Beutôi ngon salah neujaweueb lah. Oke, gét. Neutanyong bak rakan-rakan beuh, neutelepon nyoe, insya Allah, ideupeue. Peue lam daerah Simpang Timon dum hinan, cukôp jai tanya hinan. Ya kan? Ya. Oke, gét. Terima kasih, Cik Lut nyang na di Simpang Timon. Saleuem keu rakan-rakan, keu syedara banmandum, semoga neubri sehat oleh Allah Subhanahu wa Taala dan meumudah rezeki. Amin ya rabbal alamin. Salam di likot Cik Lut. Yang ingin bergabung, 085322003353. Meunyoe hana tadeungoe dilée saboh lagu nyang cukôp meusaneut. Oh, na lom ternyata. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ubeut that su kah? Nyoe ubeut that su hana deuh lôn deungoe, neupeurayeuk bacut. Nyoe bak lôn mantong han deuh lôn deungoe, ureueng luwa leubeh lom. HP kureueng paih. Oh, hana paih jaringan peue hana paih HP? Ya. Tapi deuh-deuh that cit neujih tiga cit ne. Meunyoe na tameh, bak tameh jeuet, tapi bèk tiga that, kan? Kan mangat trang su sang meunyoe na ngon neukeutok bacut. Bèk tiga-tiga that hana pakai HP lé tu. Nyoe meuhan han deuh su, hana geuteupeue lé ureueng teuron jauh. Han, hana paih lom. Gohlom paih cit, ci, ci bèk lé. Halo? Hanjeuet, nyan memang hana geuteupeue lé ureueng. Nyan meulôn dah gak dilôn deungoe inoe di studio, ya hana itamong angén, pulom nyang bak mangén-mangén. Hana gadeue. Meudalam that, tapi hana peue cit, kon lipah lé tiga lôn deungoe. Cit kon lipah tiga. Keupeue neuko lipéh, kon lôn yue ko lipéh, lôn yue ko lipah. That gura. Oke, na di lôn deungoe tu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Nek. Beutôi, jadi. Beutôi. Sak nyoe soe nyoe Abu Cik pun hana gadoh su nyoe. Nyoe, meunurot hana lé igoe sang, kan? Abu Nek mantong muda bacut nyoe trang tu. Wah, wah, Walid. Alhamdulillah, haba gèt. Sehat walafiat, Tuhan Nabi malam nyoe, ya, lé? Mang, him mangat. Kata peuglah, Walid, eh? Him mangat peuglah payah, kan, ya? Beutôi, Walid. Nyoe kan banyak kualiti tu, Walid. Tapi meunyo na loading, kan? Mangat that jawaban jih, kan? Tiba hai tem loading, yo. Hai tem loading? Error, error ini. Error, nyan kang piru. Oke, Abu Nek, oke, biasa ni sampai dua kali, Pak. Iya. Takoh lipah, tapula lipah, pucôk jireubah u dalam paya. Ha. Meunyoe hiem nyoe hanjeuet lôn peuglah. Ha. Lôn jak éh bagah, teungeut that mata. Teungeut that mata, bereh, bereh, bereh. Hanjeuet meujaga pih, ya, ka? Oke, Abu Nek him dari Bang Atim Senso. Sidroe Kak Yana, dua Cek Len, lhèe Abu Nek, tinggai dua droe teuk nyang meunanti untuk peuglah hiem nyoe, beuh. Ya, sampai aku lipis nyoe, Oli. Nang keumah ke, nyan payah jawaban. Ya. Kusah ada jeuet. Beujeuet, Oli. Nyoe kusah nyoe dua teubèk deungon lôn laén, beuh. Jeuet, nyoe sama lôn jeuet, tapi hana teuhim, Oli. Ha? Nyang keu nyoe keuneuk sah ju keudeh baroe ngaji neupeuglah jeuet. Rot na sama lôn deungoe, Oli. Hai, rot na ju ka deuh neudeungoe, ureueng laén hana deuh deungoe jeuet. Oh. Ko lipah. Ya, ya. Ko lipah deh. Kedua tu. Oh, kali ha? Oh, ka palom. Nyan kali ka geuh, meunyo ka timoh bak uram ibarat naleueng. Ka timoh cabeueng, ôn jih hana. Peue jawaban? Buleuen ada, ya? Buleuen. Buleuen padub? Buleuen. Oh, maju telepon dia, maju kan. Kiban, ka timoh cabeueng bak tuba rasa. Dah hana ôn tuba rasa ni, nah. Nyan ka hana ôn, hana ditaeu ôi langèt. Oh, nya. Sabab jiôh meunyoe tok pun hana ôn ni ka jai ôn jih. Beutôi. Beutôi, salah. Ko lipéh. Nyoe binatang mana? Jalan beutôi punya anak, kalau lipéh. Binatang? Lagèe keubeue tu, lagèe leumô tu jih. Nyan nyang karab beutôi. Salah je. Karab beutôi. Balah lipéh. Balah lipéh lah. Sebab aku mikir kan, nanti timoh lungkè, namanya nak ôn lungkè. Heeh. Jadi? Salah je. Kiban timoh lungkè hana ôn lungkè? Timoh lungkè kan cabeueng cit nah. Pat cabeueng? Hai, bak leumo. Cabeueng bak leumo? Hai, timoh lungkè, lungkè kan ibarat cabeueng jih. Heeh. Ni na ôn lungkè mah kan? Jadi meunyoe ka timoh bak uram ibarat naleueng. Naleueng boleh jadi lah. Ka timoh cabeueng ôn jih hana. Salah dia. Karab beutôi. Salah. Ha? Beutôi salah. Karab beutôi. Beutôi salah, eh? Kah hana lôn peugah salah, lôn karab beutôi. Berarti gohlom? Gohlom beutôi. Gohlom beutôi. Nah, tapi na nyoe lé, na siro na lé. Pan, ho, miang badan ni. Ai, ôn linyueng. Meunyo neukira ôn linyueng, na ôn. Na ôn, Nyan droeneuh i-loading ka, tapi memang error nyang mantong payah boh antivirus lé. Oke, Bunet, terima kasih. Tak ada neupreh jawaban, beuh. Ya, ya. Nyan bacut teuk lagèe droeneuh, karab beutôi. Ya, ya, ya. Kan manok ni, nah? Ha? Kon jih, nah? Manok? Kon jih, nah? Hana lôn peugah kon. Dan gohlom jeuet lôn peugah. Yo. Gohlom jeuet lôn peugah nyoe cara. Oke, Abu Nek. Terima kasih kali bergabung, Bang. Mudah-mudahan na rakan laén nyang sampéng droe nyang ingin telepon satu nak. Ya, Walid. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata Abu Nek ka lheueh geutamong. Kak Yana, Cik Let juga nyang na di Simpang Timon. Gohlom na nyang jeuet peugah hiem dari Bang Atim Senso. Cuba geutanyoe angkat selanjutnya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan saya? Yo, Pak Wa di Aceh, di Aceh Timu. Pak Wa di Aceh Timu? Ya. Oh, ma jiôh that, Pak Wa. IDD. Ya, bereh. Pak Wa, peue haba meunan nyoe? Bagus, Pak Wa. Bagus. Sehat? Sehat. Na rencana khalifah? Ada kok, ayo, dia dah pernah ada kok. Jeuet, silakan. Ada khalifah, ada pula lipah. Untuk dirubah dalam paya. Kena hino, hari datang pejah. Ya, bagah, mata kata ni. Beutôi. Ya. Teuma sampai até neukeubah lôn inoe dalam studio sidroe lôn nyang na éh bagah droeneuh. Ya. Nan dong hi mantong? Hana. Hana dong. Hana. Meunyoe ka timoh bak, ya, bak uram ibarat naleueng. Ya. Ka timoh cabeueng, ôn jih hana. Ya. Apa itu? Itu rusa nya awalnya. Kiban, kiban? Rusa nya. Rusa? Ya. Peue jeuet rusa? Rusa kena cabeueng lungkée. Rusa nyang meucabeueng peue lungkée? Lungkée. Lungkée rusa? Ya. Meunyoe lungkée rusa, nyan na perbandingan bacut teuk. Ya. Peue jeuet neupeugah, roh neupeugah, lungkée rusa? Na ôn? Hana timoh ôn? Kadang na meusi ôn. Kon, jeuet ôn punyueng hana rôh bak lungkée. Nyoe nyang bak lungkée na ôn ni? Hana. Hana, yakin ni? Yakin. Bak cabeueng? Bak cabeueng? Bak lungkée, cabeueng kan? Nyang keuh bak cabeueng na teubiet ôn? Hana cit. Hana cit? Hana. Nyang beutôi neupeugah. Beutôi. Beutôi. Nyan teupat sasaran jawaban hiem Bang Atim Senso. Ya. Meunyoe ka timoh bak, bak uram ibarat naleueng. Ya. Ka timoh cabeueng ôn jih hana, jawaban jih adalah lungkée rusa. Nyan keuh Abu Nek bunoe loading ka loading tapi meuvirus. Ya. Pendatang baru malam nyoe nyang ka u likot ka hék tamong ya. Oke, Pak Wa, terima kasih mampu untuk neupeugah hiem dari Bang Atim Senso. Nyoe pulang bak droeneuh hiem malam nyoe. Peue ta nyang ingin neuh hiem droeneuh? Ho neuh. Ha, peue hiem bak droeneuh saboh? Hoi lé, nyan hana gak deuh lôn deungoe, ureueng laén hana geuteupeue deuh. Ci neuulang. Teut mirah. Susah pih kon. Seupah pih kon. Teut mirah seupah pih kon. Kiban lom? Teut mirah seupah pih kon. Seupah pih kon. Ya. Ha. Cangguek duek ateueh batée. Cangguek duek ateueh batée. Ya. Duek jilôb leumah ulée. Cangguek duek ateueh batée. Ya. Plueb jilôb. Leumah ulée. Leumah ulèe. Ya. Enak tak, guys? Ya, Walid. Oke, titik-titik, titik-titik, rakan setia deungoe lagu ilèe siat, kamoe meuneuk peugah haba dua meusiat. Bèk ilèe beuh. Ya. Nyan, teut mirah seupah pih kon. Cangguek duek ateueh batèe, plup jilop leumah ulèe. Ha, kira-kira apa? Ha, ni. Ya, Pak Lo. Ha. Peue? Ha, bak ubeut dah peugah anu deungoe. Oh, ulèe kudo. Oke, bèrèh, bèrèh. Teut mirah seupah pih kon, cangguek duek ateueh batèe, plup jilop leumah ulèe. Oke, rakan pendengar. Teurimong geunaséh Pak Wa di Idi Rayeuk. Hiém droeneuh, teut mirah seupah pih kon, cangguek duek ateueh batèe, plup jilop leumah ulèe. Nyan meunan? Ya. Meunyoe nyan meunan, seulamat neudeungoe lé soe nyang akan peuglah hiém droen malam nyoe. Neukeubah hiém keu malam Jumat ukeue beuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu rakan-rakan, keu syedara banmandum nyang na di seputaran Idi Rayeuk dan sekitarnya. Ci cuba geutanyoe angkat lom di likot Pak Wa soe lom nyang keuneuk beurgabong. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deungon soe nyoe? Deungon Ayah Chik Binéh Glé. Ayah Chik Binéh Glé? Nyoe, nyoe. Tinggai di? Bagoe. Bagoe. Ayah Chik Binéh Glé. Ko lipah bèk tuwoe. Ko lipah sapu na sisa, ko jitibah dalam kaya. Ameunyoe mohan jalan tinggal di lôn langkah buka dalam kaya. Oke, bèrèh, mantap. Oke, oke, di rembulan kheun ko lipah lé. Ayah Chik Binéh Glé. Teut mirah seupah pih kon, cangguek duek ateueh batèe, plup jilop leumah ulèe. Nyan Walid. Nyoe nyoe mirah seupah pih kon, misal. Nyoe. Kiban? Beusoe. Beusoe ka. Keusikin. Keusikin. Oh, watèe itu kan baru tunjuk deh. Nyoe, nyoe. Nyoe. Yakin nyan? Insya Allah ka yakin. Beutôi jawaban droeneuh 100%. Na neubah hiém? Nah. Nah, coba. Jadi, ya. Ya. Boh geulima Wahid. Boh geulima Wahid. Di luwa asoe, di dalam kulét. Oh, lôn pike asoe lipéh, aneuk phek kadang kon, eh? Boh geulima Wahid. Boh geulima Wahid. Di luwa asoe, dalam kulét. Di luwa asoe, di dalam kulét. Kiban lom? Habéh. Habéh, titik-titik. Nan sagai. Peue kira-kira? Ha? Na nyan beun manoe. Beue. Manoe, kena watèe geupeugah nyang dibawa. Oke, bèrèh, bèrèh, bèrèh. Teurimong geunaséh Ayah Chik Binéh Glé nyang ka lheueh neuhadirkan hiém malam nyoe, boh geulima Wahid di luwa asoe, di dalam kulét. Nyan meunan kan? Oke, ka teurimong geunaséh, saleuem keu rakan-rakan, keu syedara banmandum nyang na di seputaran Bagok, Kuta Binjai, Juluk dan sekitarnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rakan pendengar yang budiman, cukup lagak him dari Ayah Syik Binéh Glé, boh Glima Wahid, di luwa soe, di dalam kulét. Peue boh kira-kira rakan sahabat? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngon soe nyoe? Nyoe, Cuco di Manyang. Cuco di Manyang, beuleuheun bèk rhot beuh. Ya, ya. Koh lipah lé. Koh lipah, apa pula lipah? Oke, Cuco di Manyang. Pat teumpat, ah? Di Gampông Beuta. Oh, nyoe hai. Gampông Beuta. Beutôi. Nyan, boh Glima Wahid. Ha. Di luwa asoe, di dalam kulét. Hana mungken dalam asoe biasa jih. Di luwa kulét, di dalam asoe, nyoe dalam kulét. Nyang keuh beda bacut. Peue boh bak kira-kira? Na sama ngon boh simalakama? Karab. Karab jeuet. Mama na. Nyo. Meunyoe boh beue manok, iwoe ni. Beue manok? Ha? Kiban nyan? Hai beue manok, kon asoe di luwa, dalam kulét. Di dalam nyan lom? Dalam nyan? Ha? Nyan na nyang keupeue ni, nyang keupeue tujoh. Berarti nyang boh tetap kulét lah. Ya. Beutôi. Beutôi jawaban droeneuh, Ayah Cuco di Manyang. Boh Glima Wahid di luwa asoe, di dalam kulét. Jawabannya adalah beue manok. Beue manok, ai, beue manok meunyoe ngon bahasa Indonesia peue takheun? Lôn tan jeuet bahasa Indonesia. Oh. Ai, beue ayam mah. Iya. Nyan meunyoe beue ayam Aceh Indonesia. Iji kureueng-kureueng that meunyoe hanjeuet neupeulaén neukheun bai ayam. Ya, meunyoe kana bai ayam, nyan ka Indonesia, kan? Oke, pedal, ya. Gét, gét, teurimong geunaséh, Cuco di Manyang ka lheueh neupeugla him dari Ayah Syik Binéh Glé. Bak droeneuh peue him? Oh, na saboh nyang kuhim paléng mangat. Jeuet. Ikheun deungon ni, lôn ikheun ngon ni. Apa nyata ngon ikheun bangon ni, lôn bak mita rezeki. Ka saboh binatang. Jak mita rezeki. Jak mita rezeki. Meunyoe meuseuleusoe, woe ikheun bangon. Meunyoe meutumpông hana iwoe, Pak. Oh, meunan. Ya. Saboh binatang jak mita rezeki. Meunyoe meuseupet kuwoe? Meunyoe meuseuleusoe, kon meuseupet. Meunyoe meuseuleusoe, kuwoe. Meunyoe meutumpông berarti hana kuwoe itu. Meunyoe seuleusoe? Nah, iwoe, iwoe, iwoe bangon, ya. Nah, nyang meutumpông berarti hana iwoe, iwoe. Udah, ya, aju. Nyang meusumpông berarti hana kuwoe. Nah, itu, apakah itu? Berarti pertanyaan jih peue binatang, ya, meunan? Nyoe beutôi. Oke, teurimong geunaséh Cuco di Manyang. Saboh binatang jak mita rezeki, meunyoe meuseuleusoe kuwoe, meunyoe meusumpông berarti hana ugi sali. Hana woe. Jawaban jih nyamok. Hah? Peue jawaban jih? Hana lé ubah kan? Nyoe, sah hana lé. Hah? Nyamok. Tapi kan na nyang leubeh lagak lom bahasa jih ureueng kheun. Ha, kiban? Mantap bacut teuk bak geukheun. Hai jawaban jih jamok cit. Teuma nyoe kureueng mantap ka. Na bahasa nyang leubeh mantap lom watèe geuhiem. Oke, göt, alhamdulillah, terima kasih. Kita cuba preh penelpon selanjutnya, apa? Ya, ban saboh binatang jak mita raseuki, meunyoe meuseliseh kuwoe, meunyoe meusumpom berarti hana kuwoe lé. Nyan hiem dari cuco di Manyang nyang na di seputaran Gampông Beusa. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu rakan-rakan, keu syedara banmandum nyang na di seputaran Gampông Beusa dan di sekeliling droeneuh nyan cuco di Manyang. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan saya? Putra Ketapang di Peudawa. Putra Ketapang di Peudawa. Koe lipah? Takoe lipah, tapula lipah, pucôk jireubah dalam paya. Ya, meunyoe hanjeuet kuliah, jadi bulan ka, jadi bulan tiga, boy. Beutôi, beutôi. Saboh binatang jak mita raseuki peugah bangon ni. Ikheun lé nyang jak nyan meunyoe meuseliseh kuwoe. Teuma meunyoe meusumpom nyoe hana kugisa lé. Ha, ka jamok. Jamok? Peue jih jamok? Ka jamok meunyoe ka bak tabalek geutanyoe ka, ka meulinggai ubé geutanyoe ka, ka meusumpom watèe. Oh, meusumpom geutanyoe watèe nyoe? Ha, ka meulinggai bukui woe malam. Lôn pike meusumpom jih kadang. Lôn nak tanyong kiban meusumpom jamok, ubena su nyang meusumpom jamok. Ringan keunong palia di gaga ka hana meutuhôi. Jamok, jamok, jamok. Beutôi. Droeneuh peue? Ha? Ka keuh beutôi. Ka keuh beutôi, tapi neubi hiem dah saboh. Peue hiem droeneuh? Nyan, bandum hana meukeudeupu, tapi keuh hiem, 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 bandum hiem, mantong jeuet. Kon hiem aneuk miet, tapi nyang peuglah nyoe awak chik. Hai, meunyoe tajak idong, meunyoe tadong iplueng. Binatang, titik-titik. Tajak idong, idong iplueng. Ha, tadong idong, iplueng jih. Tajak idong. Tadong iplueng. Titik-titik, ya? Nyan meunan? Oke, rakan setia, peue dah? Jawaban? Jawaban jih? Nyan umu bak bilai bagi, ya, dia tajak ka jidong, idong dalam, dia tajak ka jidong dalam. Nyan meunan? Meunyoe na laén lom jawaban teuh bagi. Oh, ka keuh na laén dah, na, meunyoe umu, jidong, dia tajak, dia wadi. Ya, sipoi kadang giong, lé teumatok segala macam mandum laén. Banyak giong, ada giong, dia, dia aju. Meunan? Pokoknya meunyoe na persamaan tu, bèk dawa-dawa apa? Ha, jadi. Oke, göt. Terima kasih. Bang Putra Ketapang nyang na di seputaran Peudawa. Tajak idong, tadong iplueng. Peue kira-kira rakan pendengar? Nyan meunan? Ya. Jeuet. Nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu bandum pendengar setia SJK pat mantong droeneuh beurada. Tajak idong, tadong iplueng. Hiem dari Bang Putra Ketapang di Peudawa. Nyang keumeuk jaweueb hiem nyan jeuet di 085322003353. Langsong na peunelpon untuk jaweueb hiem dari Putra Ketapang. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan soe yo? Nyoe Bandeh yo. Bandeh yo? Apandeh. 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 Peue haba meunyoe? Bagus. Bukét Itam yo? Darul Ihsan. Nyang Darul Ihsan, Darul Ihsan kan? Khalifah. Khalifah. Ha. Khalifah ka pula lipah, sicoe jireubah u dalam paya. Maka nyoe jeuet lôn peugah, jiém bala bak cicém pala. Meunyoe han jeuet neupeugah, han jeuet hiem bala lé bak SJK. Meunyoe jeuet barô na laén lom. Hiem, cukôp mangat. Tajak idong, tadong iplueng. Tajak? Idong. Idong. Tadong? Iplueng. Baneng. Baneng. Baneng meunyoe tajak geutanyoe? Idong, iya. Tajak geutanyoe idong di. Tajak iplueng. Meunyoe tadong iplueng? Nyang meunan? Ya, beutôi. Om. Ilôn tolong kalon baneng. Ai, kura-kura baneng 20-20 ah. Cuman peue nyoe watèe tajak jih idong. Beutôi dah nyan, watèe tajak idong dah nyan. Meusti kadang hitung ni. Ya. Memang na keujadian kadang meunan. Ya, beutôi. Oh, tapi peue jih ureueng watèe keuneuk trok payah that meuteumé? Baneng, saya peugah baneng. Baneng ni mesti diputus tanyoe, ya, mesti na tanyoe jih. Idong jih, wah, mesti tanyoe, ya. Idong kadang meunyoe keu tanyoe kan? Ah, na sama tu, ah. Mesti tanyoe ijak jih. Idong, ijak, idong jih, wah, jadi kadang idong. Ya. Itu nyoe, wah. Baru nyoe, ya. Ya. Nyoe tu baneng, wah. Sering? Sering dengan, wah. Berarti meunyoe tajak idong, idong iplueng. Asai ka tadong ka iplueng jih. Berarti dia tak lama banyak dia peugah. Ya. Berarti meunyoe nyoe ka geutabeubeutôi yue keudeh. Jawaban jih kon nyan. Jawaban jih adalah umeue. Umeue binatang bak binéh laôt. Ah, lagèe nyan jih meusaruek. Ya, nyang meusaruek biasa ateueh nama ka tajak. Teutai lôn saruek jih meuteuoh jih meusom bèk takalon lé geutanyoe na. Ah, teuka tadong geutanyoe beurangkat jih. Ya, meunyoe meunan nyan ka beutôi yue kira-kira keudeh. Beutôi yue keudeh. Meunyoe dawa, dawa dua nanti. Oh, dua yang salah, ah. Ha? Nyang salah dua nyoe, Pak Andul, bah. Ah, dua rata, Pak, lôn nyang peugah, droeneuh nyang hiem. Iya. Oke, Apandeh nyang na di Darul Ihsan. Peue hiem baroe nyoe? Na hiem, Pak. Na? Na. Jak saboh leubeh, leubeh, leubeh. Kiban hiem droeneuh? Na saboh pancuri, pancuri bota. Iék rumoh ureueng kaya. Jumpa itu, hai jumpa. Pancuri meucé botak tadi. Na sidroe pancuri botak. Jiék rumoh ureueng kaya. Jumpa itu, ah. Nyang na itu, itu, ah. Botak nyang na itu, ah. Ureueng kaya dumpeue icu. Hana icu sipeue, ah. Dumpeue icu, nyang hana icu sipeue. Hana icok sipeue, hana icok. Botak hana icok. Nyang hana icok sipeue. Apa yang tidak dicok itu, ah? Ya. Peue nyang hana icok nyan? Itu. Ilée peue? Peue nyang hana icok nyan? Icok. Peue nyang hana icok nyan? Siap apa? Na sidroe pancuri botak jiék u rumoh ureuëng kaya. Dumpeue icue. Nyang hana icok sipeue? Peue ta nyang hana icok nyan? Oke. Peue nyang han jicok nyan? Enak, eh? Peue ta nyang han icok, teuma? Halo. Ka. Ha? Teugot nyang icok, ah. Keujeue meunan? Mak, keupeue teugot ma pancuri botak nyan, ah? Keupeue teugot na teugot, oh, mana, oh. Oh, ya. Kadang na kumihi. Pane keupeue teugot, oh, kumihi, deh. Meunan, eh? Oke. Oke, Kak, terima kasih, Bang Apande nyang na di seputaran Darul Ihsan. Hiem gobnyan. Na sidroe pancuri botak jiék u rumoh ureuëng kaya, dumpeue icue. Nyang hana icue sipeue sagai. Peue ta nyang hana icue nyan geutanyoe bak geutanyoe? Titik, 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 titik. Nyan meunan? Beutôi. Oke, Kak, terima kasih. Assalamualaikum. Salam keu rakan-rakan kesehatan mandum nyang na di seputaran Bukit Hitam. Waalaikumsalam. Oke. Rakan setia, dang-dang na peunelpon, neudeungoe dilée lagu nyang ka lheueh geusimpan oleh operator Radio Cempala Kuning beuh, siat. Assalamualaikum. Halo. Halo. Soe? Apa Lut? Apa Lut? Ha. Ka lheueh tamong sigoe? Hana. Bunoe? Ha, Cik Lensu tamong. Cik Lut? Apa Lut? Oh, bunoe. Cik Lut, bunoe tamong tu. Oh, beda. Apa Lut di Peureulak. Apa Lut di Peureulak. Khalifah. Khalifah, tapula lipah, pucôk reubah, keudeh lam paya. Meunyoe-meunyoe hanjeuet lôn peugah, gaya éh-éh laju lam tika. Oke, Apa Lut? Na sidroe pancuri botak jiék u rumoh ureuëng kaya. Dumpeue icok. Nyang hana icok, sipeue sagai? Ya, cuma cuma. Ha. Peue ta nyang hana icok nyan? Pancuri peue nama, pancuri botak? Pancuri botak. Pancuri botak gawat that lagoe. Ha, keuh? Laén icok dumpeue? Laén icok dumpeue. Teugok di kubah, ha? Uji kubah, ha? Ka teugok di kubah keupoi, hana icok ie bak botak, hana teugok. Oh, lagèe nyan? Nyoe, nyoe. Yakin na? Hai, yakin mun 75%. Meunyoe yakin, berarti takira beutôi ju keudeh, tadon ju. Beutôi. Beutôi ju keudeh. Utak ka beutôi buka. Jawaban jih? Sugut, kan? Sugut. Sugut nyang hana icok. Oke, gèt. Teurimong gaséh, saleuem keu rakan-rakan syedara mandum, hiem lé barô saboh. Hiem saboh? Ha. Na sidroe ureueng inong bintang filem India. Nan jih ureueng agam. Nan jih agam. Apakah itu? Na sidroe ureueng. Kiban Ena, Ena ka balek? Na sidroe ureueng inong bintang filem India. Oh, bintang filem India, Ustaz. Ka ceumeu. Kiban lom? Nan jih agam. India. Nan jih agam. Oke. Apakah itu? Soe nyan? Nan jih agam apakah itu? Ah, soe? Ma kira-kira menurut droeneuh? Hai bincang filem India. Ka jeuet peugah, ha? Ka. Ah, pria. Hai kadang inong, pria inong kan pria. Pria nyan kan agam. Heeh. Teuma meunyoe na tamah he bak ujong? Hah? Meunyoe na tamah he bak ujong? Pria he. Enggak, kada tamah he bak ujong jih pria he. Saya kada tamah he dah, ubah. Ubah lagu model ke lagi yang pria. Ya. Pria kan agam. Ka beutôi. Berarti nyan jawaban jih? Ha. Oke, good. Nyoe meunyoe hana glam nyoe, laju mau ke tabah apa? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu rakan-rakan syedara mandum nyang na di seputaran droeneuh nyan, beuh. Rakan setia, bèk lé siat ulôn. Teubiet lé siat, telepon lacok nyan. Halo, assalamualaikum. Ha. Ha. Ah, ka na kon leupeh laju. Ah, nyang keu nyoe HP su jikok ubeut keunoe, hana gadeuem tadeungoe pih luwa sang. Na jana peuglah hiem. Bunoe, bunoe hana meuteumé. Halo. Halo. Hana ulôn tuléh nan droeneuh bilom. Soe nan buat nyoe? Hanafiah. Kitam. Kali na khalifah. Ada, ada, ada. Bang Hanafiah Bukit Itam. Ka beureh? Na sidroe ureueng, sidroe ureueng bintang filem India. Ah, bintang filem India. Nan jih agam. Soe kira-kira? Ha? Bencong. Nyoe kon bencong, nyoe na sidroe peunyanyi. Na sidroe ureueng inong bintang filem India. Ah, nan jih ureueng agam. Ah. Peue jawaban nan peue nyoe? Hana, berarti payah kon leupeh. Oke, ka, terima kasih. Nyang ka sudi bergabung, Bang Hanafiah, mudah-mudahan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, rakan setia, dengar lagu lé siapa? Si Gosam mantap. Oke. Rakan setia, terima kasih yang sudah bergabung di channel YouTube kami, Walid Aceh Official. Malam nyoe, 'oh noe mantong lôn padai live atau Hiem Aceh nyang na di studio Radio Suara Cempala Kunang Aceh Timur. Insya Allah, malam Jumat ukeue kalau ada umur panjang, kita akan berjumpa kembali seperti biasa, ya, dalam acara Hiem Aceh. Takoh lipah, pola lipah, pucôk jih reubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe jeuet neupeuglah, jeuet neuhiem balah nibak SCK. Inilah tempat kami menyiarkan siaran untuk Anda. Oke. Jangan lupa komen, like, subscribe, rakan ya, tentunya. Mohon bantu channel ini, semoga Radio Suara Cempala Kuneng lebih jauh berkembang ke luar negara. Dengan ucapan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.